at syuta na po ngeni king kaduang Domingo ning Adviento. Kambeda po rin kay katamong sariling panalangin kapag nasan at kayadwanan kaniting Santa Misa, iabetala naman po ring makatuking mass intentions. Kapasalamatan ng Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Celi Francisco Zeller and family, Ferdinand and Mirna and Lizing and family, Federico Mandap, Mr. Orlando and Mrs. Josefina Liwanag, Mr. Diego and Mrs. Estrelita Manalo, Mr. Larry and Mrs. Vilma Galura. Para king guidance of the Holy Spirit ng Alaysa and Angelo Manalo, special intention ng Dietz and Lita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punzalan, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Para king malalagwan ng kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Edgar Dalus, Bella Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Esperidion Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado, Sydney Obenario. Para king complete healing ng Megan Centeno, Mark D. Silner Bayani. Antimurin para king Aldo ng Kebaitan, Marlon Briones. Para king kaladwa dari Domingo Sr., Lizel, Domingo Jr., Ramon, Father Aristotel, Giancarlo, Estelita, Agapito, Salvador, Pedro, Maria, Rosita, at ding sablang kaladwa king Purgatorio.
Panalangin. Oy pangining maglakbe kami king dala ning Advento, sasandyan miyang pasibayo ing kandila ning kapanayan, at sasalangyan miya ing kaduang kandila ning Advento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalami kaya kami ing kapayapan mo, kapayapan karing puso mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi. Amen. Dating kandilang sisindihan, salaning ke ang Kinagining impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ng grasya ni Ginutang Jesucristo, yung lugod na ng Diyos, at yung pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa abak kay kaingan po. At misa lang yan po yung kaduang kandila ng Advento, buri na sabi na tsutana king kadwa ng Domingo, niting panauning pamagsadya, uling panayan taya, datanging Ginoo. Nyabang kata, bebe tayong matampang apag masusyan iti, si siyan tala pareng kasalanan tamo, at manyad tapamong tawad at pakaluluking hapong Ginoo. Ginoong Yesus, at ilo kaya karing amano ning bialanganga, kanino kaya pamunta, Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, may natili mo keng tatayran, king kasalpantiyanan daring minuna na kaya kami, Kristo pakalulu. Ginong Jesus, pasik nangan mo yung kasalpantiyanan mi, kapamilatan ng turo at mabiyalimbawa ng komunidad ng Santa Iglesia, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa maipain tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga, manalangin tamo. Oy, pangatsubanwa, lalapit na yung aldo po tanging ligaya ng kekanganak, paningninganing kabingyan ning manayang yatu. Manano na sanang ingagyag ding kasakiman, maging sumbagal kaya kami, king tulang pakimot karing puso ding magdulap kaya. Kesa bubulagan ning dalundong manakit, king kabyasnan, amangap mo king kaisipan, ding makatuklas kaya. Itiadon mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Pamamasang ibot, king libro ning propeto Isayas. Nga nang sasabi ning kiyakatang Diyos, pamatulan niyo lo ring tawong kakong pinili, pamatulan niyo lo. Pasiknangan niyo lalub ding memalen ning Jerusalem. Sabyan niyo karelo, king miwakasan no, ing kasakitan adelanan do. At mi patawaran no, ing kasalanan do. Sapat no, ing parusang binyeku karelo. Ing metong asiwala kukulisak no. Isadyaye para king Ginoo, ing metong adalan king kakewan. King disyerto, gawa kayong dalan a matulid, para king kekatang Diyos. Ing balang lambok, tambakan nyo. Ing balang bundok at bundok-bundukan, patagan lo. Ding gurul-gurul, panten lo. Kanito, ing ligaya ning Ginoo, mibulalagyo. At ding sabla, iti akit do. Ing Ginoo mismo, yaing kaniti migsalita. Mukit ko king matas a bundok,
o masayang tubod ning Sion. Isalita mo ing mayap a balita. Isikan mo ing pamanyawos mo, masayang tubod king Jerusalem. Magsalita kang masikan, eko tatakot. Sabyan mo karing balen ning Huda, king ing karelang Diyos daratang yo. Ing ginong Diyos daratang yo, kambe ning upaya. Pasukwan na lakeyo ring sablang lelangan. Darala na lo ring tawong keyang kinabos. Anti ing pastul, ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupo keyalang tipunan. Karing takdeno karin na lo kumunan. Ding gainduro keyalang tayron. King mitmong kaingatan. Ing amano ning Ginoo. Ipakit mo ke kami o Ginoo, ingga na kamong eko kupas, saupan mo kesa at iligtas. Ing sasabyan ning Ginong Diyos, kakung pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan, kaya katamu akeyang balayon. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot keyo, at kanito king kaya katang labwad, manatiliyo ing keyang lingap. Misagana ing alangkupas alugod at katapatan. Mikawul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol iba't king labuad, at ing katuliran matyo iba't king banwang matas. Wa ipagkalub ning Ginoo ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna yakeyo ing katuliran, at isadyane ing keyang dalanan. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat, San Pedro. Pakamalan kong kakaluguran, eyo kakalingwan ini, para king Ginoo,
ing metong ayaldo, mengariyang libong banwa. At ing libong banwa, mangari mong metong ayaldo. Ena piliban-liban ning Ginu, ing pamanupad na king keyang pengako. Anti mo ing isipan da ring aliwa. Diri na lamong panawon ding sabla, balang sumisi at magbalik alub keya. Uling enaburi, ing mipahamak ya, ing ninuman ke kayo. Dapot ing aldoning Ginu datang ya, anti mo ing metong amapanako. King aldo ito, ing banwa mamaksing ya, at matda. Ding batuin at planeta, malasola king api, at ing sablang at yuking yato, masilab. Antining makanyan, mirinan kawakasan ing sabla. Nanong uring pangatawo, ing sukat mayakit kay kayo. Sukat kong mibiyebye mitmong kabanalan, at king ganap akasuywan king Diyos. Kabang panenayan ye, at pamalagwanan ing panyatang ning keyang aldo. Daptan yu ing sablang agyuyu. Itaing aldo ay milablabya ing mabilog abanwa, at malasoya. At ding batuin at planeta, mga lasola king pali. Dapot ing tunetang panenayan, iya itang pengako ning Diyos. Ing bayong banwa at bayong labuad. Anong numiral ing ganap akatuliran ning Diyos. Inya pa kamalan kong kakaluguran. Kabang manenaya kayo, para king aldo ita. Daptan yu ing sablang agyuyu, bakong maging payapa pamibiyebye. Malinis at alang kapintasan, arapan ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Isa diay dalang ing Ginoo, tuliran niya daklat ang kayang dalanan. Ing sablang tawa kita, ing pamagligtas ninyo. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Marcos. Iting may pabalita tungkol kang Jesucristo, ing anak ng Diyos. Migmula iting balita kanitang matupad ing ulan ng Isaya sa propeta. Uyan ing kakong tubod, para la kong makauna kaya ka, isadyanin kaya kang dalanan. Sasabyan na naman ing metong kukulisa king disyerto, isadyaying dalanan ing Ginoo. Ituloy ing dalan akayang tuntunan. Dinatangya at pepakitiwan king ilang manaral king binyag ning kapanisyan para king kapatawaran ding kasalanan.
Ding sablang tao king kabilugan na Judea, pon king Jerusalem, mintala king desierto ban makirandam kang wan. Pisyag dala ring karelang kasalanan at bininyag na lang wan king ilog ning Hordan. May gaway king buwak kameling imala ng wan, kapirasi ang balat animaling pekasinturon na. Duro na pon pulot panila ning pamangana. Nga nang may naraluan, ing daratang akatuki ko, lalo yang mayupaya kesa ka na ako. Kalagman ka ring tali ng sandalyas, eko karapat dapat. Ako bibinyaganda kayo, king danom. Dapat siya binyagana kayo, king Espiritu Santo. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Mayapayabak, pasibayo, kaya kaingan po. Kabilis ng panahon Ito magsimbambingi na naman. At yun ang anticipated simbambingi kaya ng Friday, kaya ba't pa nga Sabado, yapin po itang early morning mass, dawn mass. Nya ka man po mainip keng biye, saguli daratanging panayan. Ka man kumainip, saguli lalabas, ing sabla-sabla. At atin namang tutuking daratang, pwede mong panabikan. Inyapin po ing Adbiento, ing kulay na makaniniya, violet. Tali po ini, susulod mo yan, ngayon Adbiento, iya mo naman pong akit yung susulod mi, patse Quaresma. At saka po potang magmisa kami ay, o mag-bless mete. Nalawin niya po yung kahit tamo, pisa mo, no? Kulay yung violet, pati rin kandila, tamo. Nanong kabaltugan na ning violet? Amo, nga mo siguro. Kasi po malapit na yung Pasko, ubi. Bakit ang mga lamin o rin tao ngayon siguro baka niya ning isipan nyo uling paganakaneng kailangan magsadya na kong kalame ubi. Aliya po makanta. Uling patsepas ko karin tamo mo mi kakalame. Karin mi kakaubi. Ali, nanini pong violet, ang sisimbolo na pag-asa. Hope. Hope. Kasi sabi tamo yung Adbiento, yung kabalduga na coming. So nga tindaratang, kailangan asahan me. O panayan me. Makantaya po ita. Nyalabay niya po yung amanong pag-asa. Iba't siya yung amanong asa. Nyalabay niya po yung pag-asa. In taong ating pag-asa, nanambuli na sabyan, nyalabay niya po yung amanong asa. Halimbawa, sister, asahan kita sa susunod na linggo. Maraming kapampangan kanta ito. Edi sister, panayan da ka ken tutuking Domingo. Asa is pamanaya. Kaya naman mo, brother boy, asahan ko yung ibibigay mong regalo sa Pasko. Nambuli sa benita, brother boy, panayang king regalong ibigay mo ka na kay Pasko. Pumakanta niya yung asa is panayan. Yung translation tamo po kayong kapampangan kayong pag-asa, kapanayan. Pamanaya. Niya yung taong mip mo kayong pag-asa at palaging mamag-asa. Yung buni nasabihan, milala ko panayan. Milala ko asahan datang. Palagi yang magtiwala na ating datang amasanting. Mayap. Ayan po. Nya, tapong kasabihan tamo nga tamo, habang may buhay, may pag-asa. Tamo, wari, habang may buhay, may pag-asa. Yung po na sabihan, kabang mabiye ka, uling sisingap ka pa, kasusuko. Uling siguradong ating datang. Nung mete na kala na kang asahan. Pero kabang mabiye ka, ating pag-asa, ating kapwede kang panayan. At totoo naman pong makantay, wari. Siguradong ating datang. O nereng aliwa, pa'y bigula. Pa'y depressed la.
O kaya rin nga liwa, painanday lubda. Susukula pa daig la keng dagok ning biye. Pero agyan po'y Michael Jordan. Michael Jordan. Iya pong anyang mga 90s. O iya kasing sikat basketball player kanta. Potang laben me ing historiana. Ene managad meni kong championship ring. At saka naman balong susyut na, may susyut. At kita pong metong interview kaya nga na 26 times binyering bola kaya oling last few seconds. 26 times shoot. Failure iya. Pero makanyan man, tuturing tayang nung eman greatest, one of the greatest basketball players. Bakit? Kasi binigay. Sino ko? Agyang may nga biguya. Agyang may nga sambutya. Huling para kaya ating pampeding malyaring masanting. At itapin po yung milyari kaya 6 championship rings. At dakala record sa binrake na naman. Anya, habang may buhay, may pag-asa nga na. Pero buli kaya po itang kadwa. Bitang mas meso nga kakasebyan. Itang meto nga na. Habang may pag-asa, buhay ka. Habang may pag-asa, buhay ka. Kasi tingaliwan tao, mabiyela, pero wala nang kasigla-sigla. Ala nung kabiye-biye. Bala mo, sino ko na laking biye. Anya diyang mabiyela, bala mo, metela. Mila-kula-kule king biye. Anya mas masating tametong, habang may pag-asa, buhay ka. Buat ang ating kangasahan, pag-asa. Ay, siguradong magmasigla ka, manabik ka, manaya kang gusto. Kasi yung pag-asa, yung buhay sabihin, ating ka pang expectation, ating ka pang asahan datang. Anya, makanya na po rin ngaliwang matwa, dahil ngaliwang matwa, agyan rin singap-singap nala, panatilyan de pang mangis na wala. Bakit? Burire pangakit, mukyat keng stage ing apura. Agyang kanyang-kanya nori ko, ay, kailangan ko mabiyela pa. Bakit? Kailangan manganla pa, kailangan magpasikan la pa. Huling burira nga tangalan ka rin matada at asaksyan, itang favorite na nga po, mag-graduate siyang college. Ing pag-asa da, yang magpabiya karela. At kaya katamo po, o yan, ing mensay na po, ning Adbiento. Ing sukat, eta milalako pag-asa. Huling sigurado ng ating datang mayap, masanting, king biyeta mo. Bakit? At makanyan tamo panalawi king biye? Kasi ing sablang mayap ang pang mga santing nga bagay, manibatan king apong Gino. Ing sasabihan tamong, datang nakagino at ikabus mo ko. Ing budi sabihin, datanga nakatamong kareng miyari wang mga santing nga malyari king biyeta mo. Ketang mga santing nga mga palyari king biyeta mo, uy ting Gino. Papasyala na katamo, dadamaya na katamo, daratanga na katamo. At ing Diyos, ing Gino, kapilan man kaubusan, kagisanan, ay biyeng mayap, king balang metong kaya katamo. Makurilyo, atin nang atin, alang angganan yung pwede nang ibigay kaya katamo. Lang katapusan. Inya sukat, manatilit ang kaya katang pamag-asa kaya. Kaya tamo mamag-asa. At labi niyo naman po, talaga namang pwedeng kagisanan, pwedeng panayan king biye. Ating siguradong datang. Kaya kayo pong talasawa kayo, labi niyamin kaya kayong biye. Balikan niya, ikang lalaki niyang maglolo pa kapaking ayasa mong ini, siyempre paglolon me pa, nanong penayan mong sana malyari, kabang paglolon me, siyempre itang patsi sinabi mong, I love you. Yan naman makibat siya naman, I love you too. Ibig sabihin, segutan na ka. O di manaliwaya pakirandam mo. Itang panayan mong, yes na. Okay ba't nanita, tinakampanya na yung pasibayo, kabang ikay ng adwa. Steady na kayo, nga kareng matuang kaya.
relasyon. Nang paninay mong pasibay kang lalaki, itang may asawa kayo, itang kasal kayo. Nya po tangkay, itang lapitan mo na, would you marry me? Nga mo na. Ngayon po, rin anak ngayon yung panahon na ini, madrama la, gagawa la pang eksena. Potang mag-proposing lalaki, soprehan sanda yung babae. At burira pang palabas, mabilo kaya to. Karen-kare lang vlogs. Kakaiba la rin anak ngayon eh. Potang makanyan mo, potang would you marry me? At yung mga babae, yes, mga kyak-kyak-kyak la pa. Makanyan po ngayon yan. Siyempre, itang lalaki ta. Di milyari na naman po yung metong panaya na, itang pakasal. Itang aldoning kasal ka niyan, panabikan mo na naman, nano kayang malyari kang aldoning kasal. Siyempre, lumipat la resiping bale at ilipat din tao mo. Ang sakit na maglipat nun tao, kaya rin na yung okasyon, mag-sharon la pa. Ay, hindi po. O, dito, may kasal na kayo, may dimiyabe na kayo. Nana naman yung paninayan mo. Ang ini kang lalaki, itang buktot siyang asawa mo. Patang mabuktot siya, siyempre excited ka. King itsura ng first baby mo. Nino kayang kalupa na, ako na kayang arong kong baluktot naman na, o baligtad. At sweet nga naking asawa. Ako ano kaya rin butit mong itsurang kamuting dutong. Makanyan po na, o may bait siya at dintoya, ing panayan nyo, ikayang may asawa, ikang lalaki. Okay ba nanitala na kang paninayin pantutuke? May katapusan yan. Itang magsalita yung anak mo, mama, papa, ay kanya man natang pakiramdaman ni Tane, kaya kayo po ne, potang sana kang mami, daddy. Pero pakisabi ko po kaya kayo, iko po bibiruan, pota papuntalan niya yung anak nyo kaya yung malati, kaya ba't sabihan na ka na ako, daddy, nga na. Mate ko, pota miras kang bishop. Pero anyway po, masanting kita kaya ba't potang maglakad dyan, kaya pag lelot chepa, lelot balatong, mila ko yan. Kaya ba't pota pong mag-aaral dyan kayong eskwela yung baby, yung anak yun. Ing apuyo, ing pangunakan nyo, first apo. May oportunidad ko pong maging director kayong eskwelang Malati, ang Archdiocese School, parochial school. Elementary mo. Bali po, ing metong may panakitan kayong eskwela, huling Malati ang eskwela, para po tangkay pa may rugo ka rin teachers, bonus ing kantin. Itapong kantin, manakita niya yung kantin. At manakita niya, gagawang palaging programa king school. Para nano? Kasi siya may programa na rin anak ang mga lati, sigurado datang la rin apuda, ring bapada, din kakaluguran din ang pengari da. Siyempre, buri rin akiting anak, tumerak. O kaya magkanta. Kaya ba't sali lakit ang kantin? Manakita niya. Biro mo, excited na yung akit ding anak. Prep, prep la. Potang tumera king anak, kanyang-kanya niya, lahi mang ken timing, ay kabyas na yung anak ko, gagaling na nga po ko, may muli ka na ako, baluktot siya kanyang bitis. Pero hasnong kasaya, kami naman mo, masaya kami naman kasi, aliwa itang steps, aliwa interak, itang ka-inosensya, simplicity da rin anak, anang ka-cute, itang makanta. Kaya po magkantala pa ring anak, papagkanta noon ng maestrado. Kabyas na sintunado la kanyan. Uling, ito yung panabikan tamo. Excited tamo nga hakit tamang makanyan. At naman po mayari ka rin ng panayan tamo king anak. Panayaming mag-graduate, elementary, high school, college, hanggang king mag-obraya. Kaya ba't makyasawa ya? Excited na ka man na niya kay Churoy nga po mo. Po magisa ng makanyan. Uling pininga pong Ginoo, yang papalyari ka rin mga santinga bagay kaya tiking yato. Ing Ginoo, datang at datang ya.
Anya pining adbento pag nakatamo, sukat panatilyan tayang milalab. Ing pag-asa tamo, kalupa dariting kandila, sukat mamatda, huling sigurado, ating datang. Itaga mo sa bato. Anyapin po yung first reading tamo, o ni Propeta Isaias, instruct na ng Diyos, Yahweh, ing pasik na nga nolob din kalupa ng Israelita, ang yun maka-exalt king Babylonia. Era pa na ng lubda, tumulala. Kasi nga pong Ginoo, no paboren. Damaya nala, antabayan nala, iligtas nala. Nya Isaias po kayo ni larawan ng pamamyesi ka ng loob at pag-asa ka rin kalahina. Makanya naman po'y San Juan, kaning gospel tamo. May kapag-asa na rin kalahina, niyang may naral yung pamagsisi, pupunta lang de king ilang, bang makirandam king aral na. At kasanting po'y tamo naman ngayon kini. Kalupad na katari ng propeta, ing pasik nangan tala loob, patapangan tala, patatagan tala, biyayan talang pasibay rin, miminalob o rin ng miyaliwang dagok, ng biye, problemang daratang, kasakitan, sakit. Ing maging malang propeta tamong, mamiyasigla karela. At pabalo karela, rasukat, milaloko pag-asa king biye kasi sigurado ng ating datang. Nang kay mo pin po yung asahan mo, ay daratang, pero ating aliwang datang. Ing Diyos po tang kay manyor presaya, agpangketang buri mo yung ipagkalub na, pero agpangketang buri na, apotang kay mas kakaiba at aliwang sayang babyena. Nyatuin mo po, tipong may itong babae, may in love ya, ing lalaki may in love ya naman king babae. At ilang adwa may kasalat, meging masayala po king bihe, aldot bengi banamo kulay ang rosas ing pamiyabeda. O nang po may glambat, may disgrasya yung lalaki, trahedya, may aksidentiya, kesaken, at may teya. Siyempre po, itarigong lungkot, ing lungkot ning babae, may high spellingan. Nya kita pong lapidan ng babae, ay lapidan ng lalaki, kaya pasulot na ning babae nga na namatay ang liwanag sa aking buhay nang ikaw ay pumanaw. Namatay ang liwanag sa aking buhay nang ikaw ay pumanaw. Uling makanta po yung milyari kang babae. Ing sigla ning biya na may wala, uli na ning pangamate ning kaluguran ng asawa. Ano yung kiba na po ning mabi na nabulan? Otat niya nga kilala yung babae? At may naliwa kayong pakiramdam na. Pa man may 1 year. Medyo mamawig kang brother boy. Itang lalaki. Matikas siyang kalupa ng brother boy. Tsaka pa siya magsalita yung malumeme. Inya, may in love yang pasibay yung babae. At ini, lalaki, may in love yan naman. Agyang biyuda yung single yung lalaki. Biyuda yung guys. May asawa la po. Ano yung problema na ng babae ngayon itang lapida. Makakabit ka rin nga na namatay ang liwanag sa aking buhay nang ikaw ay pumanaw. Mga nanunay kanini. Nyamig dagdagya po, katalalam nga na. Pero muling lumiwanag nang may ibang dumating. Pero misa lang yan yung pasibayo nga na inyang aliwang dinatang ataw. Dahil niya po tayo na manasahan. Pero atin palang kadwang gloria. At ini po nga pong Ginoo. Nya, ing meto nga Kristiyano, nung atin tamong pare-parehong dapat mimiral king biyatamo, yapining we are people full of hopes. Eta milala ko pag-asa. Tautang biyasang manaya. Kasing Diyos, kapilanman, nakatapaburen. Datangan nakatamo. At kagisanan gawang mayap at mga sating nga bagay kay katamo. Anya, sukat, kalupaning kandila pa si Baya, panatilyan tayong mabye, iting kay katang pag-asa, kapanayan.
Amen. Ngayon po ipasagtayin kaya katang kasalpantian, King Diyos ay mga lingwan, King Diyos at datang, bang papalyaran ng sablang kayapan, King Bieta mo. Nga tamong sumabi, sasalpantay ko, King Diyos, pang maipain tutu, di na lang King Banwad. At kang Yesu Kristo, ang anak ng bugto nga ginuta mo, ay ngagliking upaya ng Banal Espiritu, nga sila ng upayang Poncio Pilato, ipako King Cruz, mete at mikot-kot, inipaya ka ring mete, King kadungal do, sinubiyang mebye, paypaytas siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayin tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman, keti, ban mo kumong ka rin mabiyem pong menga mate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, Iglesia Katolika, King Pamisamak ning Santo, Misan metong tasana, King panalangin, kambering sablang misa sadya, King dalaning ginu, at nga tamong sumabi kaya, sa panmuking misadya, King kekang dalan. Kambering sablang magsadya para King binyag. At kaya berin sa blang pamilyang magsadya para king pangabinyag din karilang bayang bayit ay anak. Manalangin taking Ginu. Kambering sa blang pengaring mitutru karing karilang anak. Karindalan ning katuliran. At kaya berin sa blang katikista. Amiyatad king amano ning Ginu karing aliwa. Manalangin taking Ginu. Kambering sa blang misyonero, amiyatad king kasalpantayanan, karing makarayo, at kaya berin sa blang manaral king ebanghelyo, at kukulayit karing disyerto ning yato, manalangin taking Ginu. Kambering sa blang daralan kasakitan, at sa syoking karelang lungkot, at kaya berin sa blang mebating na kapanaligan, manalangin taking Ginu. Kambering sa blang komunidad kristyana, ang magkapilit bibiyebye king dalaning Ginu, at kaya berin sa blang manaya king ganap ng panyatang ning kekatang Ginu, manalangin taking Ginu. Ngeni yadwan tampo yung saritang kapagnasan. Ginu, maging malapit ka kay kami at ipayabat mong akit milaring tanda ning kay kang pangayatyu, ngini kapilan paman. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamang daw, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming miglalang, nung alaka, alaking sikanan. Kabangan tabihan mo kami, king kaya kang pakalulu, tanggapan mo retingayin mit panalangin. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ang ginuma natilya kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos maipaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi, inyang magpakmumay may kisaut kaya kaming tao, ti paranit ang binalak mo kanita pang minuna, at biglat ne para kaya kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngayon ipanaymitang aldo po ang Kristong ginumi, magbalik ang pasibay kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami asanit ang kaligtasan na pengako na, ang ngayon ipanaynayin may kimip nung kasalpantayanan. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sa blang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya, binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Iti yung kalis, ning ka na akong daya. Ing daya ning bay talangang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Tapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyablin ang may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban may ganapin ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pari.
Kanakamula naman di kapatid ming pepay nawan at maninayang sabing miye, lalong-lalong talasuyo mong di Obispo Ricardo at Padre Aristotel, kambi ng Norma, at yung pang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaduluban mo kingan. Gawan mo kingan karapat dapat magkamit king Bielanganga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambi ng San Jose, akayong esposo. Kaya be ring apostol at ding sablang santo at inupad king malumong kaburian. King kaya kabaning panawun, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipang mayupayang tatu, kaguming banal Espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro na kiyakatamo ng Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasawpan kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, naning lawin mo ing kasalpantianan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ing mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan, kaya kaingan, kapayapan.
Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, nyanon tamang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ego matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Ipa, pagkaluban mo keng pamangan, ay ba't banwa, ituro mo keng mi biyebye, agpangking kang kabiyasan at lugod, karing bagay, karing banwa, kapamilataning pamakirake mi kaniting misteryo. Ipagkalumitiking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok pa mo po sa guli para king maulagang announcement. Pag siyempre po kempong daratang Friday, December 15, mag-umpisa na po yung kakata simbambengi, anticipated simbambengi. Reng misa tamo po, kalupaning last year, 6 p.m., ang po pong 8 p.m. Ita pong pang Saturday, December 16, ita pong abakamaranon, 4:30 in the morning. Yeah. At siyempre po yung patio tamo, misaraya, from 4 p.m. to 6 o'clock a.m. para to give way ka rin po hanggang simba. Mangailangan parking. At ita pong kadong Domingo ng Adviento, December 17, pera po kareta simbambingi tamo, tintamong metong regular mass, next Sunday, regular mass, 9:30 in the morning ya. Metong yamo po, karetang yung magsimbambingi. At kalupa na po rin gawa taking milabas sa banwa, di rin akong pamikatagon mag-offer, anting kapasalamatan kingapong ginu, sektoral, nung abe ko po kitang metong sektor, pwede ko pong mag-offer, anting kapasalamatan nyo kingapong ginu, at siyempre yung donasyon nyo naman, sa upyoking kaya parokya. Ita pong mumunang aldo, kaya pong December 15, ang pong itang, abak amaranon December 16, then pong offerors tamo, yapin po rin anak, 12 years old, below, kambeda po rin kaya katamong youth. Pero yan pong youth la rin makatalaga kanta, kaya tangal doon ita, pwede na ko pong talakad para nung ating ko pong buring offer, kapasalamatan mo naman. Kaya ba't po yung kadwangaldo, then pong offerers tamo, rin public and private teachers. So it's time po, opportunity, kaya kayo, talaturo, ing mag-offer mo naman, kapasalamatan kaya nga pong gino, at sa kaya katang parokya, kambera po rin young professionals. So rin young professionals, saliwa po rin professional killers, riding in tandem, mali. So young professionals, ito pong anak, titulado ngayon. So, potay ko pa, bitasang king beyo, may offer ka pasalamatan king nga po ginulinapat kini. So, ining kaya kayong pamikatagon, kaya yung kaduang simbambingi tamo. Kaya ba't po yung kadungaldo, tempong persons with disability. Aliwan naman po rin, ding malusog, pamikakatawan, ilang sukat pasalamat, agyang ating tapong kapansanan, pwede pa rin pasalamat king nga pong ginu. At direnda ko pong pamikatagon, mag-offer mo naman kitang katlong simbambingi. At yung pangapat pong simbambingi, din pong senior citizens. So, marakala senior, so ini po yung pamikatagon para kaya kayo. Ang ining tatanggap na ko pong 20% discount, kondakal ko previous, yung kapasalamatan, kaya nga pong gino, disnanta mo po yung senior citizenship. Kaya ba't po yung kalimang aldo, rin pong LGBTQ community. Apotang kayo po, sa benda madidiscriminate la, nililila. So, rin po, LGBTQ, impami katawagan para pasalamat kay nga pong gino, mag-offer kay kalimang simbambingi. Kaya pong kanamayaldo, then pong private and public transport drivers. So, dakal tamo po magmaneho, itamong minawa kang miraras ka rin kaya kang yatad a pasahero, makauling manawa king pibale-bale, karagol pong kapasalamatan king nga pong gino. At kambera po rin yung private and public transport drivers sa offerers na mo king ka 6 day, yapin mo naman po rin government employees. So, abe kayo naman po karetang may oportunidad para pasalamat at mag-offer. At king pong ka-7, simbambingi rin pong farmers. Siyempre po, itamong kalusugan na babiya bang makatanam, bang makapanyesya tanaman, nagula ka pasalamatan king nga pong gino. Kambera po rin kaya katang kapatada OFWs, pamilyada yung OFWs. At impong pangwalo, din pong business sectors, din public market vendors, din pong magtinda, at po rin medical allied professionals. At din pong pangtauli, din pong mabuktut, nakalapa kayo rin mabuktut kanini. Salamat king grasyang maging kasangkapan na kaning pangabait ni metong anak, din pong mabuktut,
Kambeda po rin public elected officials. Sa rin barangay of council tamo, ding sanggunian tamong, din po. Kambela po rin ding barangay tano, ila po rin talasuyo tamo, king gobyerno, king kakatang balendeta. So ito po, papos ko niya mo po katalual, ding sectors, baka ta po ini, may ka-opportunity yung balang metong na ikay po mag-offer kayo naman at pasalamat personally kay nga pong Ginoo. At pasibay po, agyang ko po kaya kita sector, feel free mo naman to offer kitang personal thanksgiving you. Okay. So, takal po salamat, talakad tana para kintauling bendisyon. Ang Ginoo manatili kay kayo at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto ingib pa amponing anak, amponing banal espiritu, may ari ni kakatang kapag masusyan, o may taning paligay ng Diyos, kapamilatan, ding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras kakaingan.